Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg nrog rau ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los mus tham txog peb Hmoob ib zaj keeb kwm uas muaj tej ntu twb tau ploj mus lawm, muaj tej ntu kuj tseem yuav ploj mus ntxiv. Kuj muaj tej ntu kuv yuav tham raws li qhov tseeb uas peb yeej ib txwm tau hnov thiab tau paub dua los lawm. Muaj tej ntu ces kuv ho yuav tau muab txhais kom peb cov hluas nyob rau txheej tshiab no peb ho nkag siab yooj yim thiab. Xyov puas yuav muaj leej twg ras txog lawm, tab sis hnub no kuv rov qab mus tshawb nrhiav tau coj los tham. Tej zaum muaj nej coob tus yuav tsis xav ntseeg, tiam sis peb yeej ib txwm tau hnov tej pog tej yawg lawv twb muab tham ua dab neeg thiab tham ua paj lug dua los lawm. Peb cov Hmoob uas tau mus nyob rau tej lub teb chaws vam meej, mus kawm luag li keeb kwm thiab mus ntseeg luag tej kev cai, ces peb yuav tsis xav nrhiav tsis xav taug qab mus tshawb txog peb Hmoob tej keeb kwm lawm. Tab sis kuv tus kheej tshwm sim los ua ib tug me nyuam Hmoob, kuv txaus siab yuav mus nrhiav tej yam li no coj los tham, coj los qhia, es saib peb Hmoob nej leej twg puas ras txog, nej ho coj mus xav, coj mus kawm thiab coj mus siv lawm yav tom ntej. Zaj keeb kwm no mas kuj yuav tsis txawv ntau li tej zaj uas nej twb tau hnov dua los lawm, tab sis kuv yuav ua tib zoo tham tej lus kom peb txhua tus mloog tau thiab nkag siab yooj yim xwb. Kuv yuav tham thaum pib chiv lub keeb uas peb Hmoob tau tshwm sim ua ntu zus los mus txog rau thaum peb Hmoob tau khiav tawm hauv lub teb chaws Suav los mus nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. No yog ntu ib. Muaj tej ntu kuv kuj yuav tsis tham txog tej caij nyoog txheej tshoj los mus rau qee tus neeg lub npe, lossis tej npe zej npe zos uas tau teev tseg nyob rau hauv keeb kwm, vim hais tias tsam tej no yuav ua rov ua rais rau peb cov mloog sawv daws. Ces kuv tsuas tham qhov kom peb mloog tau nkag siab yooj yim xwb. Yog hais tias nej leej twg xav mus tshawb fawb txog keeb kwm, xav paub kom meej kom ntxaws tshaj no, kuv thov caw nej mus nrhiav mloog Hmoob Moj Them lossis Ntawv Nyiaj Keeb nyob rau hauv YouTube. Ntxiv ntawm no mus ces kuv yuav txuas mus rau peb Hmoob zaj keeb kwm uas niaj hnub no peb Hmoob tseem nco ploj loog, tab sis peb yeej ras tsis txog hais tias tej keeb kwm no es peb puas muaj feem txuam nrog. Txawm li cas los nej ho ua tib zoo mloog mus kom txog qhov kawg, es nej thiaj li yuav nkag siab hais tias qhov tseeb uas thaum ub tej laus pheej muab hloov coj los tham ua dab neeg, tham ua paj lug, es peb Hmoob tej keeb kwm tej ntu thiaj li tau ploj, tau hloov mus ua dab neeg Suav tag lawm xwb. Puag txheej tshoj thaum ub uas luag tej laus hais tias thaum ntuj tsim teb raug, xeeb txawm tshwm sim muaj Hmoob los nyob rau daim av luaj pua Suav Tuam Tshoj teb. Mas ua ntej ntawd yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias xyov Hmoob ho khiav qhov twg los li thiab. Nyob rau keeb kwm yeej nrhiav tsis tau qhia tsis meej txog qhov no li. Tab sis peb txhua tus Hmoob yeej sib txeeb lees hais tias peb khiav qhov ub qhov no los nyob rau hauv lub teb chaws Suav xwb. Txawm npaum li no los yeej tsis muaj ib qho pov thawj txaus kom peb Hmoob xav lees los txais yuav los ntseeg li. Peb nyuam qhuav paub meej thiab lees peb tus kheej txais yuav tau tsis ntev los no xwb, uas yog thaum peb Hmoob rov qab tig mus nrhiav peb tej keeb kwm nyob rau puag pem Suav teb, es Suav muab tej duab neeg qub qub puag thaum ub coj los qhia rau peb hais tias peb ces yog cov zoo li no ntag. Peb yeej paub tsis tseeb lawm, tiam sis saib rau tej moj yam tsoos tsho thiab tej keeb neeg thaum ub, ces peb yeej muaj tus yam ntxwv zoo ib yam nkaus li lawv thiab. Peb yuav tsum tau txaus siab lees txais yuav Suav tej keeb kwm uas Suav yeej ib txwm tau sau tseg thiab khaws cia zwm rau hauv lawv tej ntaub ntawv los tau ntau txheej tshoj lawm. Raws li keeb kwm Suav tau sau tseg thiab peb Hmoob nyob Suav teb lees paub ua ntu zus los mus, yog peb muab ua tib zoo saib tej duab uas Suav tau kos tseg ntawd, mas puag thaum ub peb Hmoob yeej nyob li tej neeg hav zoov. Txhais tau hais tias peb Hmoob yeej xub xub rhawv muaj nyob rau thooj av Suav ntawd, xyov twb yog puag txheej tshoj twg los lawm. Raws li keeb kwm Suav tau qhia tseg mas peb Hmoob thawj thawj tug keeb neeg thaum ub yog huab tais txiv yawg. Nws yog tus uas yeej xub xub rhawv coj Hmoob los kav nyob rau hauv lub zos Tsuam Luj tau li 5000 xyoo dhau los lawm. Thaum ntawd txiv yawg tau rhawv coj Hmoob ua neej, lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yug lawv, yog siv tej daim pob zeb ntse ntse coj los ua xub vos hneev nti thiab ua hmuv, coj mus tua tej tsiaj qus los rau lawv noj. Lawv kuj tseem muab tej tawv tsiaj coj los xaws hnav tiv thaiv lawv cev nqaij daim tawv, thiab lawv kuj tseem muab tej pob zeb ntse ntse li ntawd coj los siv ua cuab yeej tiv thaiv lawv tus kheej thaum muaj kev sib ntaus sib tua thiab. Peb Hmoob txoj kev nyob noj hnav thaum ub yog lawv mus khawb av coj los puab tej tug nreeg kom siab siab, ces mam li ua vaj ua tsev sab hauv rau sawv daws nyob. Hmoob kuj tu twm los ua ib lub zog thiab pab lawv rau thaum lub caij ua qoob ua loo. Tsis tas li xwb, txhua tus txiv neej tub rog mas yuav tsum ntoo ib leeg ib khub kub twm rau saum taub hau, yog ua ib qho chaw cim kom lawv sawv daws sib lees paub hais tias lawv yog leej twg. Peb Hmoob kuj ua lub neej vam meej zuj zus thiab tu tub tu kiv huaj vam coob zuj zus. Tsoom Hmoob sawv daws los kuj tau zoo nyob yam xav tsis txog hais tias yuav muaj lwm pab neeg tuaj cuam tshuam thiab yuav tuaj ua phem tau rau lawv li. Ces thaum Hmoob twb tau zoo nyob tau kav thaj chaw ntawm Tsuam Luj ntawd los tau ntev lawm. Txiv yawg kuj qhia kom Hmoob txawj teev tiam lub ntuj daim av nag xob nag cua los ua ib txoj kev ntseeg pab cuam. Thaum Hmoob raug kev txom nyem quaj ntsuag ti tes ti taw, tsim teej tug yog ib yam tseem ceeb coj los tuav Hmoob cia kom ua tau ib haiv neeg hais tau ib hom lus. Tsim kev cai rau Hmoob siv yog los coj kom Hmoob txawj sib hlub, sib hwm, nyob sib haum thiab txawj sib yoog, xws li kab tshoob kev kos uas niaj hnub no peb Hmoob yeej tseem niaj hnub siv. Tsim rab qhuas yog los coj Hmoob txoj kev ntseeg kev ua neej kom txawj fwm lub ntuj daim av, fwm niam fwm txiv, thiab siv rau thaum Hmoob muaj kev ploj kev tuag, yog qhia kom Hmoob tej ntsuj plig muaj chaw mus. Tsim kom Hmoob muaj txuj ci tes taw yog los tiv thaiv yus haiv neeg tus yeeb ncuab thaum muaj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Thiab tsim kev ua yaj yaum yog los tuav Hmoob lub koob tsheej thaum Hmoob muaj yeej, xws li nrag txuj seev cev, ua kev zoo siab los hawm txog Hmoob tej pog koob yawg koob thaum ub. Tsis tas li xwb, nyob rau tiam ntawd mas no heev li, muaj tej suam kuj tseem muaj daus xib daus npu los yog snow los loj heev, siab txij nthab txij tsev xwb. Hmoob kuj tau peem nyiaj ntxeem los mus dhau tej lub caij li no tag ua ntu zus los mus, Hmoob thiaj li paub hais tias Hmoob tsis tuag no, thiab lub caij twg yog lub caij uas yuav zoo rau Hmoob. Ces Hmoob thiaj li mam npaj kom muaj noj lub tsiab peb caug rau thaum lub caij sov zog pib li lub ib hlis los mus. Thaum no los kuj tseem tsis tau zoo caij yuav mus npaj qoob npaj loo thiab, ces thiaj li npaj lub koob tsheej noj peb caug li no yog ua pub rau cov hluas, tso tshav plhuav rau lawv tuaj mus sib xaiv txwj xaiv nkawm. Dhau ua ntu zus los mus, ces Hmoob mam li npaj lwm yam kev lom zem coj los ntxiv, kom saib leej twg ho muaj txuj ci peev xwm li cas thiaj li nthuav tawm tau coj los siv. Cov laus cob cov hluas, ces tus hlob qhia tus yau, ib txheej dhau ib txheej ua ntu zus los mus. Peb Hmoob thiaj li pib ua lub neej sib coj sib laws sib raws sib qhia li no los mus tau ntau xyoo tom qab no, txog ntua rau thaum Hmoob twb ciaj hais, thiab txhua tus Hmoob twb yoog tau txoj kev coj noj coj ua, uas yog poj ua cia yawm ua tseg li no. Ces Hmoob tus cag rhawv txoj kev ua neej yeej pib puag thaum ntawd los mus lawm. Thaum Hmoob yoog tau lub neej li no lawm, ces Hmoob twb huam vam coob heev. Tej pab pawg neeg tsawg los lawv kuj los zwm sib koom ua kwv tij nrog rau txiv yawg lawv tag nrho, thiaj li muab sawv daws sib faib ua 81 pab pawg neeg nrog rau cuaj tus thawj coj. Txiv yawg los kuj tseem yog tus coj tag nrho ntawm sawv daws. Nyob nyob ces yeej tsis paub hais tias ob pab neeg no ho tshwm qhov twg los, ua cas zoo nkaus li lawv twb xub vam meej tshaj Hmoob lawm. Txoj kev vam meej sib txawv no mas yog lawv tej tsoom tsho zoo dua Hmoob lawm xwb. Tej zaum nyob rau keeb kwm Suav, lawv txhob txwm xav muab ob pab neeg no hloov los ua neeg zoo xwb. Tiag tiag mas thaum ub, ob pab neeg no los lawv txoj kev nyob noj hnav yeej tsuas zoo ib yam li txiv yawg lawv thiab xwb. Muaj ib pab hu ua Huam Tij ho ib pab hu ua Yuav Tij. Ob pab neeg no thiaj li tuaj nrhiav kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua nrog txiv yawg lawv pab neeg. Raws li keeb kwm tau qhia tseg, lawv txoj kev sib ntaus sib tua thaum ntawd mas yog sib txeeb liaj av teb chaws thiab sib txeeb meej mom, xav ua tus tswv kav teb chaws xwb, thiaj li ua rau txiv yawg lawv muaj kev sib ntaus sib tua ua ntu zus los. Lawv npaj neeg txaus ces lawv tuaj tua yus, ho yus npaj zog txaus ces yus mus tua lawv thiab xwb. Nyob rau keeb kwm Suav tau qhia tseg, mas lawv kuj muaj kev sib ntaus sib tua ntau zaus heev li. Nyob rau thaum ntawd mas Huam Tij thiab Yuav Tij nkawd ob pab neeg yeej tua tsis yeej txiv yawg lawv pab neeg li. Vim hais tias thaum ntawd txiv yawg lawv pab neeg twb txawj siv tej txhais zeb ntse ntse coj los ua riam ua taus ua ntaj ua hmuv, thiab ua hneev nti coj mus sib tua nrog Huam Tij thiab Yuav Tij lawv lawm. Ho lawv ob pab neeg ces tseem siv tej pob zeb txawb thiab siv hlua taws cuam tuaj, nrog rau yam uas lawv nqa tuaj mus tiv thaiv ces yog nqa qws tuaj mus sib ntaus xwb. Thaum ntawd Huam Tij thiab Yuav Tij nkawd ob pab neeg yeej tseem tsis tau los sib koom ua ke, nyias kuj tseem coj nyias pab neeg xwb. Txog thaum nkawd ob pab neeg tua tsis yeej txiv yawg lawv pab neeg hlo li lawm, ces nkawd thiaj li mam sib koom ua ke tua nrog txiv yawg lawv. Raws li keeb kwm Suav tau teev tseg mas thaum Huam Tij thiab Yuav Tij nkawd ob pab neeg tua tsis yeej txiv yawg lawv hlo li lawm, ces Huam Tij thiaj li tau tso nws ib tug thawj tub rog coj ib pab neeg mus tauv tau ib lub pas dej loj heev nyob rau pem txiv yawg lawv hauv zos Tsua Luj. Kuv los kuj xav mus pom seb nyob rau pem txiv yawg lawv hauv zos puas muaj tej chaw zoo tauv tej lub pas dej loj li no nyob rau pem tiag. Qhov no los peb mam li mus saib tom qab. Thiab yog yuav tauv kom tau ib lub pas dej loj los mus nyab tau zej zog, mas yuav tau siv sij hawm ntev. Tsis tas li xwb, nyob rau tiam ntawd lawv twb tsis muaj cuab yeej dab tsi uas yuav los mus tauv kom tau ib lub pas dej loj, thiab thaum tso tus dej no ne ho yuav tso li cas thiaj li yuav los mus nyab tau tag zej tag zos. Qhov no rau kuv mas zoo nkaus li tsis tshua meej lawm. Yog peb mus nrhiav tsis tau pov thawj tim khawv, mus nrhiav tsis tau puav pheej dab tsi hlo li, ces tej zaum haiv neeg Suav muab hloov ua lwm yam kom lawv tsis txhob txaj muag lawm xwb. Raws li hais ces thaum Huam Tij lawv mus tauv tau lub pas dej nyob rau pem txiv yawg lawv hauv zos, thiaj li tso los mus nyab txiv yawg lawv lub zos ua rau lawv cov neeg tuag coob heev rau thaum ntawd. Lawv thiaj li tau swb, txiv yawg thiaj li raug ntes coj mus tua lawm. Txiv yawg lawv txoj kev swb zaum no mas tsis tshua txaus ntseeg. tab sis ntshe lawv ho raug Suav ntxias coj mus rau tej chaw ti ti tej chaw phem phem, lossis ntshe luag yeej npaj yuav cuab yus lawm. Yog tsis li ntawd ua cas lawv ho yuav pub sij hawm rau tub rog Suav tuaj mus tauv lub pas dej ntawd es tso kom tau los mus nyab lawv thiab no na? Qhov no mas kuv kuj tseem xav hais tias Suav muab hloov tau yam yooj yim dhau heev lawm. Txawm li cas los luag yeej muab peb Hmoob ua tus swb thiab muab peb ua tus phem xwb. Thaum zoo li no ces peb cov neeg uas tuag seem thiab cov khiav dim, sawv daws nyob tsis taus thiaj li khiav los mus hla rau sab qab teb nruab nrab ze rau ntawm tus dej Yeeb Txwv, lossis lus Hmoob hu tias dej Hiav Txwv no. Hmoob mam li los mus tsim neej tshiab thiab muab thaj chaw ntawd hu ua Xeeb Miuv, lossis hu ua teb chaws Hmoob no. Hmoob twb los nyob ua neej tau ntev loo rau ntawm lub teb chaws Xeeb Miuv no. Keeb kwm kuj tsis qhia hais tias thaum ntawd Hmoob puas muaj tus coj lawm, tiam sis Hmoob kuj rov qab los huam vam coob zuj zus tuaj. Yam li thaj chaw no yuav yog ib thaj chaw nyob ruaj nyob khov, yuav tsis muaj leej twg tuaj txeeb thiab tuaj ua tau li cas rau Hmoob lawm. Nyob nyob tau tsis ntev tom qab ntawd ua cas Suav rov qab tuaj nrhiav tuaj pom Hmoob vam meej zuj zus, ces Suav thiaj li tuaj tua tuaj txeeb Hmoob thooj av uas yog lub teb chaws Xeeb Miuv ntawd. Ua rau Hmoob nyob tsis taus ces Hmoob thiaj li yuav tau khiav tawm hla los mus nyob rau sab qab teb hauv lub xeev Hu Npis. Thaum no Hmoob thiaj li khiav los mus sib koom thiab zwm nrog rau haiv neeg Tsum. Los mus txog rau thaum xyoo 221 BC, ces thawj tug huab tais Suav Kueev Sij Huav tau sawv los kav teb chaws, thiaj li tuaj txeeb tau thooj av Tsum ntawd mus lawm. Thaum no yog tab tom yuav pib puab tus ntsa yeej tub rog nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm lub nroog Pem Ceej los yog lus Hmoob hu tias Pem Ceeb Tsheej no. Tus ntsa yeej tub rog no yog ua los mus tiv thaiv kev sib txeeb ciam dej ciam av ntawm lub teb chaws Mongolia thiab lub teb chaws Manchuria, tsis pub kom lawv ntxeem tuaj mus dhau. Thaum no tej haiv neeg tsawg nrog rau peb Hmoob feem coob uas lawv tsis muaj tus thawj haiv lawm. Cov uas tau khiav mus zwm nrog Suav los muaj, ho cov uas tsis tuaj yeem mus zwm, lawv kuj muaj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua, es mam li khiav kom dim tom qab xwb los kuj muaj. Yog tej pab neeg twg tseem ua heev thiab sawv tawm tsam huab tais Suav, ces tub rog Suav yim tuaj coob tuaj caij tsuj thiab muab tua kom tuag tus noob mus li xwb. Thaum zoo li no ces cov tuag los kuj tuag coob, cov khiav los kuj khiav dim ib txhia, ho cov ua siab mus zwm los lawv kuj mus zwm nrog Suav, tab sis Suav tseem muab tua tuag tag ib txhia lawm thiab. Tsuas tseg cov uas tseem zoo tes zoo taw muaj zog khov kho thiaj li raug coj mus yuam ua qhev puab tus ntsa yeej tub rog no lawm xwb. Thaum lub txheej tshoj no mas yog hais tias leej twg raug mus ua Suav qhev lawm, ces yeej cuag li mus tag tiam tsis rov qab los li lawm. Cov neeg uas raug mus ua Suav qhev puab tus ntsa yeej no, mas lawv raug tsim raug ntaus, muaj mob muaj nkeeg, raug ploj raug tuag nyob rau ntawm tus ntsa yeej ntawd. Tuag qhov twg ces raug faus rau qhov ntawd li lawm xwb. Tsev neeg tom qab yeej tsis pom lawv tus neeg lub cev hlo li lawm. Ho muaj ib txhia lawv kuj ua tiag tuav txoj sia nyob los mus txog rau thaum lawv puab tus ntsa yeej no tiav, ces thiaj li mam raug xa rov qab los mus vaj mus tsev los mus nrhiav lawv tej poj niam me nyuam los mus nrog lawv nyob. Txawm yog li no ntag es peb tej pog tej yawg lawv thiaj li muaj ib lo lus cem cem peb hais tias, thaum noj mov es tsis txhob kem caug los yog tsis txhob txhos caug noj mov, thiaj li tsis raug mus ua Suav qhev, ces yog thaum lub txheej tshoj no ntag. Niaj hnub no keeb kwm Suav yeej tseem qhia meej hais tias, cov cev tuag uas thaum ub tau muab faus rau hauv tej qab av hauv tus ntsa yeej hauv, mas yeej tseem muaj nyob. Yog muab xam los mus mas cov neeg uas tau mus ua qhev raug tuag xwb, muaj ze li ntawm 1 lab tawm leej. Vim yog lawv siv neeg coob heev thiab siv li 20 lub xyoo coj los puab tus ntsa yeej no, mus deb txog li 6000 kis lus mev lossis 3700 mais. Thaum lub sij hawm no ces peb Hmoob cov neeg muaj txuj ci tes taw tsawg heev, lossis ntshe lawv twb yuav tu noob. Peb Hmoob cov uas raug tua tuag tag lawm los kuj muaj, cov uas raug ntes mus ua Suav qhev puab tus ntsa yeej no los kuj muaj. Thaum no yog thaum peb Hmoob muaj zaj dab neeg uas yog ntshiab thiab ntshaus, ces yog thaum lub txheej tshoj no ntag. Thaum ntawd cov txiv neej thiaj li raug ntes mus ua Suav qhev puab tus ntsa yeej no. Cov poj niam zoo nkauj ces Suav muab ntes coj mus yuav ua poj niam tag lawm. Ho cov tsis tshua zoo nkauj, ces mus ua qhev ua zaub ua mov rau cov qhev thiab cov tub rog noj. Ntshiab thiab ntshaus nkawd zaj dab neeg thaum ntawd, ces nkawd niam raug mus ua qhev txog rau thaum nkawd loj tiav txiv, ces nkawd mam li mus nrhiav nkawd niam. Thaum ntawd lawv twb puab tus ntsa yeej tiav thawj thawj ntu nyob rau ntawm sab qaum teb hnub tuaj pem toj ntawm lub nroog Ceeb Tsheej lossis Pem Ceeb lawm. Ces huab tais Suav twb muab cov neeg raug txim tua tuag tag, nws mam li tso cov neeg mus ua qhev rov qab los mus vaj mus tsev. Tab sis muaj ib txhia lawv twb tsis xav rov qab los lawm, vim hais tias lawv twb mus nyob swm, thiab lawv tau ncaim vaj ncaim tsev ncaim lawv tsev neeg tuaj mus lawm ntev ntev, xyov yuav rov qab mus sib nrhiav li cas. Xyov lawv tsev neeg nyob tom qab cia los tuag li, tsis hnov xov tsis hnov moo, tsis paub sib nrhiav. Ces Ntshiab thiab Ntshaus nkawd thiaj li tuaj mus thov ntaub thov ntawv pem ntuj, tuaj mus nug tuaj nrhiav tuaj coj nkawd niam rov qab pem ntuj Ceeb Tsheej, ces yog Pem Ceeb. Es niaj hnub no peb Hmoob thiaj li tseem muaj txoj kev npau suav hais tias yuav mus thov ntaub thov ntawv rov qab los ua neeg dua no ces yog li no los mus. Es qhov no kuv tsuas muab tham me me li no kom peb Hmoob rov qab ras txog xwb. Tej keeb kwm no ces cov laus tsis paub meej, lawv thiaj li muab hloov tag lawm. Ho yuav rov qab los mus hais txog peb Hmoob txoj kev swb zaum no, cov uas khiav dim ces lawv thiaj li khiav hla los mus nyob rau sab qab teb hauv lub nroog Xij Tshuas. Thaum no peb Hmoob twb los ua neej nyob tau ntau txheej tshoj, los mus txog ntua rau thaum peb Hmoob twb yuav rov qab ciaj haiv, kwv yees thaj tsam li xyoo 1300 AD tom qab no, ces Suav ho rov qab tuaj caum nrhiav kev sau se rau peb Hmoob hnyav heev. Sawv daws nyob tsis tau, ces peb Hmoob thiaj li yuav tau khiav tawm los mus nyob rau sab qab teb hnub tuaj pem toj, hauv lub xeev Yuj Naj thiab Kis Tsawb. Thaum no yog thaum peb Hmoob yuav raug muab faib ua ob pab, ib pab yog Hmoob Siav, ho ib pab yog Hmoob Nyoos, thiab yog lub caij ntuj txheej tshoj uas thaum peb Hmoob yuav pib sib tawg, yuav mus xyaw lwm pab lwm pawg, yuav mus txia ua lwm haiv neeg zuj zus. Hais txog ntawm peb Hmoob tej keeb kwm no, mas yeej tau sib tiv nyob dhau los mus lawm ntau txheej tshoj heev. Hmoob twb sib tawg mus txia ua mab ua Suav tag lawm. Niaj hnub no nyob rau lub teb chaws Suav thiaj li muaj ntau pab neeg, lawv hais tias lawv yog Hmoob no, tab sis mas hais lus sib txawv deb heev. Vim yog hais tias Hmoob yuav tsum tau nyob li no es Hmoob thiaj li yuav tsis tu noob. Ho cov Hmoob uas lawv nyob tsis tau es lawv yuav tau khiav tawm hauv lub teb chaws Suav, thaum ntawd ces yog lawv khiav tawm hauv lub xeev Yuj Naj thiab Kis Tsawb los mus. Lawv twb xub xub khiav thaj tsam xyoo 1700 ntawd los mus rau sab Nyab Laj teb hauv lub zos Tooj Vaam. Lawv kuj los mus tsim tau ib thooj av rau lawv nyob hu ua Miuv Vaam no. Los mus txog ntua rau thaum xyoo 1780 tom qab no, Hmoob thiaj li mam rov qab sawv ib co neeg muaj peev xwm los coj Hmoob, uas yog Vwj Paj Yias thiab Sw Xaab Pov los mus rau Vwj Thiab Paj lawv. Lawv cov no yog cov uas tau sawv los coj Hmoob mus tawm tsam Suav txoj kev ua phem lim hiam, tuaj khuj Hmoob tej tsiaj txhu qoob loo liaj av teb chaws, thiab tseem tuaj tua Hmoob tej zej tej zos ua rau Hmoob mas tuag lawm coob heev. Txoj kev sib ntaus sib tua thaum ntawd mas yeej Suav tsis txheeb li. Yus txawm mus tua yeej luag li plaub tsib zaug los yus neeg yeej tuag lawm ntau, tiam sis luag mas nchuav tub rog tuaj coob txog pua txhiab leej tuaj tua yus xwb. Txawm yus yuav muaj zoo txuj tiv tau cuaj zaus, los zaum thib 10 yus yeej yuav tsum swb xwb xwb. Ib tug neeg muaj peev xwm uas tau swb thaum kawg, ces yeej raug luag ntiav yus tus neeg rov qab tuaj ntes yus coj mus rau luag tua lawm xwb. Tsaab Xyooj Mem yog tus kawg nkaus ntawm peb Hmoob cov thawj neeg muaj peev xwm uas tau nrog Suav sib ntaus sib tua. Txog thaum kawg kiag nws los kuj tseem raug Suav ntiav nws tus neeg rov ntxeev siab tuaj muab nws ntes tau coj mus cob rau Suav. Lawv muab nws khi rau tsib tug txiv nees tib txhij rub, ua rau nws caj dab tes taw ntshua tag nrho huv tib si. Peb Hmoob txoj kev txom nyem zaum no mas ti txha nkaus. Suav yeej niaj hnub nrhiav kev tuaj ua phem rau peb Hmoob, ntsib twg ntaus twg ncaj twg tua twg lawm li. Kawg hais tias txhua tus txiv neej tus me nyuam yaus mus txog ntua rau tus laus, ces Suav yeej muab tua tag nrho huv tib si tsis tseg ib tug ciaj noob li. Ho cov poj niam ces Suav muab coj mus yuav ua poj niam tag lawm. Muaj tej tsev neeg Hmoob mas yog thaum twg lawv pom dheev tub rog Suav tuaj tshwm zom zaws puag tim tej ntug zos xwb, ntxim li yuav tuaj ua phem rau lawv mas lawv ntshai heev. Ces lawv cia li kom txhua tus txiv neej cia li mus nrhiav chaw nkaum rau hauv tej qab txag, tej chaw kom nraim me ntsis, es cia ib tug los hnav khaub ncaws poj niam kom nws ua txuj tuag, muab nws xyab rau ntawm hauv plag kom txhua tus poj niam los mus quaj los mus nyiav. Thaum tub rog Suav tuaj pom ua ciav yog tus tuag thiab yog ib niag poj niam xwb, ces Suav thiaj li tsis ua li cas, thiaj li kav liam lawm. Thaum peb Hmoob ho muaj ib tug ploj ib tug tuag es muab tus zam tshiab tshiab rau hnav, thiab muab coj mus faus tag, ces Suav yeej tuaj muab lub ntxa khawb tawm muab tej tsoos tsho hle txeeb coj mus hnav li lawm. Tom qab no Hmoob thiaj li xav tau lub tswv yim hais tias, yog thaum muaj ib tug tuag no ces muab khawb faus li ntxa Suav, es seb ho zoo li cas. Ces Hmoob txawm sim li no, ua ciav Suav tuaj pom yog ntxa Suav xwb, ces Suav thiaj li tsis khawb lawm. Niaj hnub tam sim no peb Hmoob muaj ib tug laus nruam sim, muaj ib txhia lawv thiaj li tseem faus ua lub ntxa Suav li kuv tau hais los no. Tsis tas li xwb, thaum peb Hmoob thiab Suav tseem muaj txoj kev sib ntxub sib ntxaug sib ntaus sib tua loj heev ntawd, mas yog thaum peb Hmoob muaj ib tug tau ploj tuag tab tom muab coj los ua dab ua qhua ua qeej ua nruas zom zaws, ces Suav twb tuaj txog rau puag tim tej ntug zos yuav tuaj tua Hmoob lawm. Thaum no Hmoob thiaj li yuav tau npaj ib co neeg mus nrog Suav sib ntaus sib tua, uas yog thaum tseem tab tom muaj ib tug tuag coj los tha dai ncuv rau pem hauv plag, ho ib tug txawm sis raug Suav muab tua tuag, sawv daws sib pab muab nqa zom zaws rov qab los rau hauv zos. Ces niaj hnub no peb Hmoob thiaj li siv txoj kev cai ntaus Suav rog li no, thaum muaj ib tug laus tau nruam sim nyob rau ntees ploj ntees tuag. Txawm yog yuav ua npaum li no los ntshe Suav txoj kev lim hiam yeej yuav tsis tso peb Hmoob tseg li. Thaum zoo li no mas peb Hmoob haj yam raug kev txom nyem hnyav tshaj qub, thiab khiav nkaum yam nkaus li tej me nyuam qaib uas yeej pom tsis tau ib tug dav ya saum nruab ntug li. Thaum no peb Hmoob thiaj li mam pib khiav tawm zuj zus los mus nyob rau sab Nyab Laj teb hauv lub zos Lauv Kais. Tom qab thaum xyoo 1890 los mus txog rau xyoo 1900 ntawd, ces peb Hmoob thiaj li mam ho khiav zuj zus los mus nyob rau sab teb chaws Nplog lawm. Lub sij hawm thaum peb Hmoob tau khiav tawm hauv Suav teb los mus ntawd, mas peb Hmoob tau khiav los mus hla tej ntu kev phem phem ua roob ua hav roob zeb roob tsua, toj tuag tshaib dawm tuag nqhis, toj zeb dub dawm zeb daus, uas yog lub roob tuag no. Niaj hnub no peb ib txhia twb tau mus pom lawm, thiab peb tseem khiav los mus hla tus dej leb dej ntsuab uas tej laus ib txwm muab coj los tham ua dab neeg. Thaum peb Hmoob khiav los mus dhau tej ntu kev phem phem li no, peb thiaj li mam pom tau hais tias txoj kev no yog ib txoj kev uas phem tshaj plaws. Sawv daws tau khiav los mus tsis muaj noj txaus, ces thiaj li los mus tuag tshaib tuag nqhis lawm ib nrab. Los mus tau ntev niaj ntau hnub yeej tsis muaj ib nkawm khau rau li, ko taw mob lwj dhi o nkoos lam, mus tsis tau kev li lawm. Peb Hmoob txoj kev khiav zaum no thiaj li muab hu hais tias yog txoj kev kua muag, vim yog sawv daws khiav tiv nrog txoj kev txom nyem los mus xwb. Thaum muaj ib tug tau los ploj los tuag nyob rau yam kev yam ncua twg, ces cia li muab faus rau qhov ntawd lawm xwb. Yeej tsis muaj ib tug tsiaj yuav coj los tua ntawg rau nws li. Sawv daws cia li quaj quaj so so kua muag taug kev rhuav los mus lawm xwb. Thaum peb Hmoob twb ho los nyob muaj chaw, es ho muaj ib tug laus neeg tau ploj tau tuag lawm, ces lawv thiaj li yuav tsum tau npaj khau maj khau ntuag kho nws rau, muab ib lub kaus ntawv rau nws coj mus roos thaum tshav kub, thiab muab ib fwj cawv rau nws coj mus haus thaum qhuav siab. Lawv kuj tseem npaj ib tug qaib coj los ua tus qaib rau ncoo rau nws coj mus. Lawv cov laus hais tias yog tus qaib coj kev ua luag xwb, tab sis kuv ho xav hais tias tej zaum yog tus qaib ntim nws su lawm, ces thiaj li yuav muab ntawg nrog nws mus cuag poj cuag yawm lawm yav ntuj qub qab. Mas yuav tau npaj kom zoo npaum li no, es nws yuav rov qab mus lawm yav ntuj qub qab tej niag kev phem phem los nws thiaj li yuav mus tau, thiaj li yuav mus txog. Mas peb Hmoob tej kev cai dab qhuas kab ploj kev tuag li no, kuv kuj tsis nim yuav txawj tej niag zaj, tab sis yog muab ua tib zoo taug peb Hmoob txoj lw rov qub qab, ces peb yeej pom zem zuag hais tias peb Hmoob tus neev taw yav txheej tshoj puag ntuj thaum ub yog los mus li cas thiab. Nyob li tej yam uas kuv nyuam qhuav muab tham los ua qhov xaus no, mas yog yuav muab tshawb coj los tham ib nqe zuj zus, mas tseem tshuav ntau heev. Tab sis cia lwm lub sij hawm kuv mam li tshawb coj los txhais ntxiv rau zaj tom ntej no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias zaj hnub no yuav pab tau peb coob leej ntau tus rov qab txaus siab rau peb tus kheej txoj kev tshwm sim los ua ib tug Hmoob. Kuv tus kheej yog Nyiaj Txam xeem Hmoob Vaj. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb yuav muaj txoj kev lom zem thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Tej yam uas kuv tham tau zoo los peb ho khaws coj mus siv, tej yam kuv ho tham tau tsis meej tham tau tshaj zog lawm los ho muab tso tseg, peb mloog ua kev lom zem xwb. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.